Handri Seeler, Gubler Zit. Maria Münkowa, Sobota Budyszynie. Mikłasz Andrycki, Sobota w Budyszynie. Niemski, jedzenca serbski Budyszyn. A sym szła poetisce nabożena do miasta. Rano zaal. Ależ to ryka hižo rano zaal. Jakuba Ciszynski. Lubši, pomajče. Doroteja Šoučina, Noc ze sotru Moniku. O niezbożony. Ale radšej obladam si film, žádný krimi, bože, dla. A tak, šonimo. Najlepiej tež na tvoje klepnene hej. To by ta wopaczna stuczka. Prajich. Dokež nimaja Serbia dżęca sobotu Budyszynie jeno wucho, Wuko? Nitko, to by kwacz. nie domyślno? Hej, jak chce hinak być? Je serbština je mi równie tak lubozna, Kaž su je zeka.